Somos Pro Life Sports, la voz de tu pasión.
Por adelante, de atrás por adelante. Esquina le pega. El centro, cabezazo. ¡Gol! Por fin encontró una ave. Pone el 3-2. Eres campeón del torneo mixto. En un partido muy emocionante, muy bien jugado por ambos equipos. Femeninas y masculinos se entregaron al máximo y se quedan con el campeonato del fútbol. Somos Pro Live Sports, la voz de tu pasión.